'S dòcha gum bi geama ann an Sìona, ann an linn Ming no rudeigin mar sin inntinneach, chan eil e cho àbhaisteach ri Japan. Yeah, sin, bhiodh sin inntinneach fhaicinn. Tha mi a' smaointinn a thaobh Sìona ann an geamaichean computer, tha sin tric a' faicinn, is gu h-àraidh na geamaichean mar Dynasty Warriors agus rudan mar sin, stèidhichte air na trì rìoghachdan. Bhiodh sin inntinneach. Ceart gu leòr, thusa. Tha mise ceart gu leòr, Tiff Bard, math faicinn. Tha thu a' bruidhinn mu Lunnainn. Tha, tha sinn ann an Lunnainn. Seo Lunnainn ri linn nan Lochlannach. Tha Erika a' coimhead coltach ri Michael Fassbender. Ah, inntinneach, yeah. Yeah, cha do mhothaich mise sin, ach dh'fhaodte gu bheil sin ceart. Look there. Aye, aye, tha mise son geama Albannach aig an aon àm, tha an t-eagal orm gum bi Gàidhlig dhona ann. Yeah. Garadh Eadailteach agam is thuirt e gun robh an Eadailtis ann an Assassin's Creed 2 uabhasach, right, yeah. Sin rud, bidh e inntinneach fhaicinn na tha iad dol a dhèanamh le, sin gu Bleeding the Leech. A' dèanamh le Èirinn, oir tha iad air cantainn gum bi thu a' bruidhinn ri Gaelic Lords, tha mi a' smaointinn gu bheil iad a' cantainn sin anns a' caran press release air a shon. So, chì sinn mar a thachras leis a' Ghaeilge no leis an seann Ghàidhlig. Chì sinn. Ach, aye. Yeah, no, tha e inntinneach a bhith, fhios agad a bhith gu bheil thu ann an Lunnainn, ach tha e a' faireachdainn gu math eadar-dhealaichte bho Lunnainn a tha nar mic-meanmna. Bidh e inntinneach Jorvik fhaicinn nas fhaide air adhart cuideachd. Is this the Leech's work? Yeah. New corpses every day. How many bodies is that now? A score have been uncovered. Definitely the Leech's work. How can you be sure? Their eyes are scooped out. Black, empty caverns. Same as Tryggr's guards. There must be hundreds of people passing by here each day. Anyone see them dumped? It's the riverbank, Vinnur. Every crooked dealing in this city goes through here. Heard from Stowe yet? About the arrow? The Leech is my focus just now. Does something worry you? Ah, no, just checking up on the old Sparrow Heart. You two are close, like brothers. Yeah, yeah. Close like brothers, you could say. Erke! Tell me it wasn't her! It wasn't your daughter, Dyrkitha. Take a breath. Oh, thank Freya! I have such a fear I will find her down here. She works errands for a smith who sends her to these docks. Most times at night. I cannot stand it. She works for a blacksmith. Do you know where? Never told me his name, nor where he hammers. Tight-lipped about everything, the stubborn girl. I haven't seen her in 2 days, and feared the worst. In London, you must always fear the worst. What sort of job did she have? Inntinneach. Ran errands and the like. She would make a delivery, trade it for hacksilver, and scurry back to her smithy. You know the name of the man? Name. But I wish I did. Name. I would box his ears and harvest his nuts. Anything else you remember? I had a neighbor once tell me she saw Regna, lingering for a time under the London Bridge. Worried me sick hearing that. That's a good place to start. Thank you, Gyda. Okay. A shady smith, a missing child. It's a lead with some weight. London Bridge after sundown. It's worth a look. Good. I'll hang about here and keep things calm. And Eivor, don't drop your guard around these docks. Do I look like one who could? Eivor dìreach cool. Find the context meeting point. He only shows up. I know it from somewhere. That's the Healer's song. She's always singing it when she comes by. Another one's washed up. Out of the way! Ist. So, dè an sin air an oidhche. So, 's urrainn dhuinn meditate beag a dhèanamh airson dol bho latha gu oidhche. Okay, seo sinn. Hide behind the crate, okay. In this together would serve us safe. capital? Okay. Hide behind the crypt. Sin na tha mi a' dèanamh, nach e? Oh, an seo. An e an crypt seo, tha sin ciallachadh. Tha sin caran fada air falbh. So. Cuiridh sinn suas ar cnoc. Bidh speuclairean grèine oirre a-staigh, tha i cho cùbhraidh sin. Yep. Sin Eivor. Right. Need your eyes, my friend. Àiteigin an seo. Ah, sin an crypt. Dè tha dol? Bha sinn a' dol a choiseachd gu slaodach às dèidh an ìre a tha seo. Coltas gu bheil. See where this leads. Can't this clod walk any faster? Is toil leam mar a bhios iad a' cleachdadh clod gu tric. Faireachdainn mar Peridot ann an Steven Universe. Ah, ceòl a tha sin. Careful now. Uf, Ameireaga a bha seo. Okay. Càit a bheil e? Nì sinn airson 's gum faigh e ro fhada air falbh. Is this the place or no? Just meandering. Okay. Okay, tha e a-staigh an sin. I should be cautious around here. Find and interrogate the blacksmith. Okay. Nì sinn sin. Oh, fuf. Oopsies. Be ready, just in case. An rud as miosa ann an Assassin's Creed leantainn, yeah. Tha mi ag aontachadh leat an sin. Sin as fheàrr. Cuiridh sinn ribe a-staigh an sin. Eagal 's gun tig cuideigin. Aye. Right. So, again, bidh beagan nas... Dè thachair an sin? Bidh gun urrainn dhuinn a bhith beagan nas seòlta na bha sinn. Agus Aon. Tha cuideigin le iuchair sìos an sin. Am faca cuideigin mi? Dè thachair an sin? Right, cuideigin a-null an sin. Ò, an t-àite seo mòr. Ok, bidh sinn an seo fad an latha ma tha mi a' dol a dh'fheuchainn sin. So, seo sinn dìreach a' dol a bhith dàna. Follow my lead. Cò a-nis? Thusa. Aye. Aye. Woof, woof. Dhìochuimhnich mi na putain airson mòmaid an sin. Right, Skullcrusher dèanta. Ok, thusa. Oh, woof. Yuck, Woebringer. Ok. Right. Oh. Ok. Whew. Ok, sin nas fheàrr. Carson nach eil thu a' gluasad, Eivor? Dè tha dol? Ok, sin nas fheàrr. I'll sound the alarm! Ò, cha dèan thu sin. Oh, wow. Blas tìleach, yeah. Oh, oh. Okay. Sin nas fheàrr. Agus, okay. Yeah. Whew. Okay, thusa. Sin cuideachd nas fheàrr. Agus tha cuideigin eile a' dol airson alarm a dhèanamh. Thusa. Trobhad, Woebringer. Get behind! Aye. Ah, bhobh. Fhuair e an glag, nach d' fhuair. Yep. Okay, well, dè nì sinn? Ruithidh sinn air falbh. Ann an deagh thraidisean nan geama Assassin's Creed, ruithidh sinn gus an tèid againn air. 'S ged a bhith, oh, well, bha sin beagan odd an toiseach. Oh, hello! A-mach à seo. Cuideigin le iuchair thall an sineach. Mòran taing. Agus thèid sinn a-muigh an seo. Agus thèid sinn air falach a-staigh an seo. Cuiridh sinn ribe sa bheir sin. Agus streapaidh sinn. Whew, whew. Okay. Oops. Chuir mi air a' printer agam le mo chas. Right. Càit a bheil an fheadhainn seo? Thusa. Dè seo? Thusa. Tè sam bith eile. Faisg air làimh, cuideigin sìos an seo. So, an e sin Woebringer? Bhiodh e math assassinate fhaighinn airsan. Sin na bha sinn ag iarraidh. Nis, tha mi a' feuchainn ri. What do you see, Synin? Gobha a lorg. Ann a shin. Tha coltas. Right, bidh mi ga chur às dhan a' ghlaca sin. Bidh sin feumail. Sgoinneil. Sin siud. Okay. Smaointich leis sa taigh seo. Experience AC fear. Ruith air falbh suas gu balla. Gu tubaisteach. Yeah, no, tha sin gu math fìor, a charaid. Ciamar a gheibh sinn a-steach an sin? Right, tha cuideigin suas an sin, nach eil? Ah, well, bha sin amaideach. Ach, gheibh sinn aon den fheadhainn a tha seo. Hello, a charaid. A-steach an sin. Sin na tha mi a' smaointinn. Right, thusa. Trobhad. Thig is faic. Aye. Here's a nice hard shaft in the rear, you Asgard dog. Sin as fheàrr. Right. Cò sin? Sin uiread dìreach an doras seo fhosgladh. Suirinn.